Prime Minister Sri Narendra Modi na India da amuk khaktamak sijinaba yaba plastic khaw amasung atei polamsing saba yonba sijinaba amasung thamba mathang sahidagi pumthing thingnabi wafam lakthokraba matungda Ministry of Environment, Forest and Climate Change na haukiba tang tarani thoida Plastic Waste Management Amendment Rules lishingani kunma thoi notify tawduna plastic items singda athingba kaya thamkhre Hanadagi lerekpa Plastic Waste Management Rules lishingani tarataruk pu amend tawraga nauna chana halakliba amendment rules asina polystyrene amasung expanded polystyrene yauna amuk khaktamak sijinaba yaba plastic ki items sing saba pusilakpa thamba yenthokpa yonba amasung sijinaba lakliba lishingani kuni thoigi July tang amadagi pumthing thingbaga loinana plastic carry bag singi athaba su hengat hangadawri amendment rules asina achingba thamgadawri ba singi manungda plastic stick yauba earbud sing balloon ki plastic stick sing decoration ki oiba polystyrene thermocol plastic ki plate cup amasung glass sabada sijinaba fork sama suri tray tray na singba sweet boxing invitation card amasung surut uposing de yomba vaping natragana packing film micron chama yongna thadaba plastic natraga PVC banner sing yauri Amendment rules asida plastic carry bag singi athaba se lagliba September kontra dagi micron yankai dagi humdra manga da duga mathang sehi December kontra mathoi dagi na micron chama ga kunde hengat nabi wafam su yauri Plastic carry bag sing iyang yang bana maram oiduna mafam kaya da koisai sai thoktuna laiba se thingna ba athaba hengat han bagi wafam lakpani ngasi malingi atai mafam sing da mayok na bagum India da su plastic waste ki asoba problem ama mayok nari India da sahi amada plastic waste to million mapan dasmi mari taruklom thoi India ki state amasu union territory khuding makta plastic waste ki problem saung na lei labuk lamhang lairak konsang iram nala pat turel plastic ki plastic ngak ta oire haiba yare Haujik tongan mafam kaya da koisai saiduna lairiba plastic singsi ayambadi carry bag yauna amuktagi hena sijinaba yadaba plastic items singni Plastic items sing sijinariba miyam da sijinaba loiriba plastic items sing mafam chana loisinbagi hainabi laitaba amashung government ki maikai dagi su plastic waste management system mapung phana chana hanba ngamdana lakpadagi labuk lamhang lairak konsang iram nala paturel singda plastic na wai chairakpani Carry bag sing yauna plastic ke item sing asi mamal hongi amasung sijinabada nungai plastic ke carry bag sing tholakpadagi hana chana ramba potchai leiba satpada khaw pu ba amasung potchai yoliba singna se khaw da haptana potchai yonbi chanebi edu hojik Manipur yauna India gi mafam ayambadagi mangkhre Plastic khawda maraina haplaga pijarakani haina potchai leiba lakpada khaw punadre potchai yoliba singna su se khawda haptuna potchai yonbigi mahuta plastic khawda haplaga yonare Lupa mga tara khaki potchai laibadasu plastic khawda haplaga yonare masigi su mathakta same sarab asa potching yombadasu plastic pak sana sijinnari Disposable oiba plastic ki fork samas cup glass suri tray na singba mayam amasu leptana sijinnari Plastic Waste Management System mapung phana chana hanba ngamdaba amasung miyamna sijinaba loiriba carry bag yauna plastic ki items sing mafam chaba sadaba yengdana pangnang dalang thoknabadagi sa san sing sibasu masing khangba natre Manipur da san amasung sagol kaya plastic chabadagi sikhre Carry bag yauna plastic items sing yamna hongba amasung sijinaba da yamna nungaiba leiragasu masina miyoibagi health amasung environment sohanba kya leitabadinate Plastic ta hapa asapot sing sabada cancer na singba sathiraba laina sing thohli haibagi wafam akhang ahi doctor singna phongdok palai amaromda plastic si ising da thadarabasu aduga leibak manungda phumjilabasu sukmang mangde suktum tumde mai thadokpasu phate plastic mai thabagi maikhu manamna singbana haksang sole haibalai plastic na leibak lehaw manghan basu lei plastic na pollution yauna phataba kaya thohli India da plastic pollution ki sangwang na leirakpa amasung plastic na hiram kaya da sogot lakpa leibadagi India government na plastic ki item sing maru oina amukaktamak sijinaba yaba carry bag yauna tongan na plastic item sing sijinaba thingnaba matam ki oiba khongthang sing lokhatuna laktaba natte Haujik India government na India si plastic free oiba leibak amo ohinebagi maikai da kanna sangsilakli Masida miyamna su mapung phana sogot pifam thoi Loinana plastic pollution amasung plastic na thohanba atai fata basing chingba haibasi haujiki mirolgi tangai phadana tawpham thokpani haina lawpham thoi